Şimdi buradan motordan inmeden geçemeyiz. Bir şey yazdım mı? Şu an mevsim yaz değil, kış değil ha. Yaz yani. Çamur çok kötü, eyvah yok. Bakalım geçebilecek miyim lan? Bu sefer. Oha, o kadar sert ki. Bildiğim buz parçası yani. Haydi'nin dağları. İşte bu dağın daha çok noktası vardır da bilen birinin arkana alacağını gezdireceksin yani. O su içiyor mu?
su içiyor mu?
yangın çıkarmasın. Çimenlerden. Yavaş gidince düşün. Böyle hızlı gitmem lazım. İçinden gitmem lazım. Ne bu da rahatsız bir hale geldim ya.
Yok ya. Manzara şu açıdan kulak çekiyor. Çok güzel. Aslında da durar yani. İyi bak yarım olsun. Şeker dalla kur. Şuradan bir gideceksin var ya. Hiçbir şey düşünme artık. Ben şöyle kelime şarjı getirebilirsem ne yapayım sana. Manzara ki ama korktum yani. Öyle yani burada hızımız derken. Aşağı uçma işi bayağı sıkıntı. Ooo nasıl? Güzel gidiyor. Kesinlikle bakalım.
Ay, yılan ayağı da bulmuş. Fahri Tüfekçi mi? Alo. Gel. Gel. Gelsin baba. Gel. Bu ne bak sesi gibi.
Selamünaleyküm. Fethiye'ye buradan mı giderim? Fethiye'ye buradan mı giderim? Gidersin bu arada. Teşekkür ederim. Kusura bakma zahmet vereceğim. Enden motor tekrar çalıştırın, özür dilerim. Hadi Allah'a emanet. Bir şey değil.
Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir sürüştü. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Çok yoruldum. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum.